Ngusanĩsyo mbyũ nĩsyakũsĩĩwa kũya kaũntinĩ ya Mombasa, mũsyĩnĩ wa Mombasa, ĩtina wa ene nthĩ kwĩyumĩlya kũleana na ũtongoi wa silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩ nthĩnĩ wa maandamano aa, vala mũndũ ũmwe wavikĩĩa kwĩthĩwa ayĩathwa nĩ maovisaa ma volisi, kũu angĩ maivikĩĩa kwĩthĩwa mayĩkĩwa mbĩnĩ nĩ maovisaa ma volisi nthĩnĩ wa maandamano aa. Ngalĩkonĩ ĩngĩ, nasyo viasala nĩsyavingwa kwa wingĩ mũsyĩnĩ wa Mombasa, atandĩthya maikĩa ũng'ei wa malĩ yoo. Na ĩndĩ livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Angelina Muse. Nĩ ũndũ maũndũ meilye ĩtina wa maandamano aa kwambĩĩsya kĩsionĩ kya Pembe za Ndovu mwendonĩ wa saa 5, kavindanĩ kala mei ma mũuo amũika maithiũka na kwenda aki kwĩ mĩsyĩ ĩla ĩnaisye endwa moo ĩvikĩe kũkwatĩkana, o vamwe na kwenda mũnene wa maminista Musalia Mudavadi avikĩe kũvetwa ũtongoinĩ, o ta ũndũ maminista angĩ manavikĩie kũvetwa. You have sacked the cabinet secretaries, but you have remained with some, and that is Musalia Mudavadi. Na Musalia Mudavadi, you have to go. We are not going to accept any dialogue. We don't need dialogue to sack corrupt government officials. We don't need dialogue to post intern doctors. We don't need dialogue to resume the school feeding program. We don't need dialogue to arrest the killer cops. So, Mr. President, stop telling us that you want us to sit down and talk. We have to protect this peaceful demonstration. If there's any politician who is gaining with this maandamano, please let him stop, and shame on him. We are not going to destroy anyone's properties. We are peaceful. Maandamano aa nĩmaendeeie o na ĩtina wa maovisaa ma volisi kwĩthĩwa kĩla kona kũmasiĩĩa. Vala ĩtina wa amũika aa kũvika kĩsionĩ kya Saba Saba, maovisaa ma volisi mambĩĩsye kũsembany'a na amũika aa kwa kwĩkya isasi, vala mwanake ũmwe wavikie kũatha na kũsembwa sivitalĩnĩ vala ũendee kũkwata ũiiti. Watu wamekuwa kwa peaceful, amani ilikuwa imetanda, watu wanaimba nyimbo za kizalendo wakisema, "Rais, umevunja baraza la mawaziri." Pia kuna zile state agency na state corporation zimejaa na ukabila na watu wako na ufisadi. Hiko ndo kilikuwa kilio. Tukifika pale Saba Saba karibu na Sega, risasi ndio hii. Risasi ndio hii. Mnaiona hii. Mtu amepigwa risasi na polisi, mtu ambaye alikuwa ana ukimya, anaimba tu mambo yake ya uzalendo, hakuna mtu amekuwa na fujo. Ni fujo imefanywa na polisi. Waandamanaji leo hawajakuwa na fujo yoyote, wala hatujasikia kesi ya mtu ameporwa, mtu ameibiwa, hatujasikia property ya mtu yoyote imevunjwa, lakini tumeghadhabishwa, tumesikitika kwa vile polisi leo wametumia nguvu nyingi sana na wameumiza vijana, na kijana mmoja amepigwa risasi, na tumeokota pia zile cartridges za live bullets tuko nazo. Hii yote tutapeleka kwa IPOA. Ona wĩ o vo, nduuthĩ ii inathelela vau vala maovisaa ma volisi maendeea na kũsembany'a na amũika mayĩũngamya maandamano aa. Amũika mamatũla mũtĩ maovisaa ma volisi kwa kũlikĩlĩĩla maandamano aa na ala makũelesya kana mei ma mũuo. O na wĩ o vo, mwanake ũmwe nĩwavikie kũkwata na kwĩkĩwa ngalĩnĩ ya volisi vala ũtesĩkĩe vala watwawa kavindanĩ kala ũkwatiwe e nguthunĩ ya imwana kavindanĩ kala makũtwaĩsya maandamano aa. Tumeona polisi wamekuja, wameharibu maandamano ambayo yalikuwa ni ya amani. Kwa hivyo, please, police, take your responsibility, and your responsibility is one, to make sure that waandamanaji wako peaceful na hawatavunja sheria na hawatavunja nini ya mtu, duka ya mtu, na wako salama. Lakini nyinyi mmekuja, mnaambia watu wafunge, wengine mnawachapa hadharani mkiwalazimisha kufunga, na mnapiga vijana tear gas, na wengine wanapigwa live bullet. Hii hatutakubali. Sisi kama vijana hatukuwa na fujo, hatukuwa na anything against anybody. We were marching on the roads. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose.